Halo semuanya, ini adalah part ketiga dari Quest Chlorine dan ya ayo kita ke videonya, ayo kita ke gamenya ya guys ya, dan juga sudah ada di depan untuk questnya, dan kemarin kita sudah melaksanakan quest yang ada di sini, tempatnya yang ada di sini, dan ya, dan tidak usah banyak baca, ayo kita ke questnya, quest Chlorine part ketiga ya guys ya. Oke, domain kayaknya sih. Oke, mari kita masuk ke domain domain Chlorine deh ya guys ya. Hasilnya selalu positif, bisa jadi negatif, misalkan penelitian ternyata nggak terbukti, udah di prosesnya nggak masalah. Ada Chlorine. Seperti biasa gue akan otomatis karena gue mau menikmati story-nya. Menikmati story-nya. Settingnya zuibun to kodawatta yo da ga. Senario no sakusha wa Meropi de yousai o otosureta koto ga nai to mieru. Kono basho o eranda no wa senario ni sou kakarete iru kara kai? Zannen nagara sore wa Westobrook. Part ketiga. Chlorine de no sono emi nanka zotto shinai ka? Nani wa tomo are hiki tsuzuki story o susumete iku hitsuyou ga ari sou da ne. Sorry ya guys ya, gua masih kamera gua tuh masih di sini, bukannya di sini. Karena gua belum beli kamera facecamnya. Jadi gua nggak bisa melihat ke kalian begitu. Dari part 1 gua sudah menotisnya sih. Gua harus beli. もしくはお茶のお代わりが欲しいのか。大丈夫だぞ。ありがとうな。ナビよ。さっきからずっと黙ってるけど。どうした?あ、クロノポイント。昨日クロリネが来てた探検よ。出てきたから。よく見つけ出せたな。当たり前よ。 Anna timing gue dewa tasar beli nggak sih? Padahal kemarin. Gue pakai itu pertama. Sore deh. Lupa mah deh. Hanya siapa? So so. Ada sih. Datsugoku no hoho o kangaete tano. Anna o hori ga kanshu o baishou suru ka. Ini tamu gila. Salah satu development coy. Kita sudah masuk penjara. Kita kasihin hartanya saja. Kita kasihin hartanya saja. Oke, saatnya kita masuk lagi ke ceritanya si ini. Chlorine. Ini latar belakangnya di Mondstadt ya guys ya. Eropa juga sih, Mondstadt itu Jerman sebenarnya. Kalau untuk si Fontaine ini kayak Prancis. Tiba-tiba ada suara.
Jadi gue lagi di Surabaya gitu. Oke, okay, ini adalah ini ya guys ya. Minasama, omochi kudasai. Prajurit. Berarti kita diajak. Ya, di kantor gua. Keluar dari komentar lu, sekarang gua dari untuk minum teh. Anjay, iya. Kan lu menerima nih sama lima wawancara dulu, lima gitu wawancara. Abis itu lu sampai lu lulus, lima tawaran, dan lu dapat karyawan di sana. Lu dapet komisi. Sibaraku hanashi atta ato, anata tachi wa eihei ni mukatte kubi o tatte. Enggak dong, emang ada ini dong. Karena bahwa OQ 内にある越権の場へと案内してくれた。ホールの両側には金メッキの机や高そうな骨董品、そしてガラス製の低いキャビネットと銀の食台が所狭しと置かれている。おおめは。シンクの玉座には華やかな服を身にまとう年老いた国王が座っている。Game Master ini kayak ini lagi, kayak sini kayak narator di gamenya Chlorine. Ya guys ya. Oke, kita lanjut. Sorry ya guys ya kalau misalkan ada noise dari belakang, karena gua dan abang gua lagi bermain game juga sih sebenarnya. ya begitulah kalau misalkan tidak pisah kamar ya sulit. Mercy Santor sudah melawan monster di seluruh kota dong. どうして宝物の存在を知っているんだ? そうですか。 Boleh, guys. ならば お渡しいただきましょう。 それは我が王国の財産ですので。 魔物を追い払った行為は報酬とすると 先ほどおっしゃっていましたね。 宝物はその報酬の一環ではないのですか? はは。 確かにそう申し上げました。順番 間違っておられるのでは? 国王陛下がお与えになる場合は褒美ですが 陛下の承諾を掴んだの? へりくつだ。そうだぞ。 おいらたちがいなかったこの財産は埋もれたままだったんじゃないか。 しかし その財産を届けでもなく勝手に処理したことは 紛れもない事実ですよね。
どうされました？Tidak ada yang bisa jawab. Majelis Hunter yang legendaris tentunya tidak berencana mengambil harta karunnya untuk diri kalian sendiri, bukan? Hanya karena isu ini, 微動だにしていない。虚ろな目は、この出来事に一切関心がないようだった。見た感じ、最初が悪い魔法使いなのかな。あるいは最初も国王も両方悪い魔法使いに操られているとか。周辺の衛兵の数を観察させて。王宮内には。完全武装で真剣な王朝した衛兵たちが険悪な雰囲気を指しているようで、私に刺した剣を握りしめたその姿勢は、いつでもあなたたちを包囲する準備ができているようだ。私は人を守りできるような状況じゃないみたい。誠に残念だ。蓋を開ければファントムハンターの名義を借りて不義を働くものだったと。あなたたちの処分を決める前に、外に。Tapi sebelum aku menentukan nasib kalian, aku harus memastikan kalau kalian masih bukan. Wah. Ini kalau kita lama menjaganya sekarang. Pegang tanganku boleh. Daimo. Kuai nara, atasi no te o nigitte te ii yo. Omaera, yasashii na. Oke. Eihei tachi ni zengo o hasamareta anata tachi wa. Oh, berarti sekarang nih Furina, Line, Navia, terus kita lagi terjebak di dalam dua sisi yang tidak baik gitu loh. Begitu. Ayah mau mencoba kabur tapi nggak bisa kalau tidak melawannya nggak bisa karena kita lagi di penjara. そう言って腰のあたりを触るが何もつかめない。そうだった。牢屋に放り込まれる前、衛兵に武器をすべて没収されたくば。私がブーツの中に忍び込ませたナイフは？いつ忍び込ませた？穴を掘ろうかって考えてた時よ。却下だ。あなたがゲームマスターに伝えていなかっただろう。それに。Gue sambil minum ya guys ya. Boku tachi no mieru hain ni kagi wa nai no kai? Ah. Kagi ana ni sura furerare nai. Nasu sube nashi ka. Sou desu ne. Betul. Nande Krolin de boku tachi no yoda? Ah kok. Skripnya cuma sampai sini. Hidoi kyakuhon da nai. Yoro. Ah. Honrai nara.こういう時は何らかのヒントやゲームマスターにしかわからない暗号などが現れるはずなのか。もしかして牢屋に閉じ込められる気分を存分に味わわせるためとか。絶望。その可能性はあるな。現実の牢屋にもお菓子とお茶がたくさんあればいいのにな。そういえばナビアが持ってきた探検だけど、よく見たら今の時代の作り方とはちょっと違うような。Ini pedang panjang yang di yang diberikan oleh masternya si Clorin, Mercy Hunter. Clorin de san の師匠も長く生きてる方だったのかい？Untuk Clorin de.師匠は時に子供よりも幼稚なことをする人だった。おそらくそんなに貴重なものだったの？いえいえいえ。なのに
あの時あんな風に私に預けるなんて。私がなくしたらどうするつもりだったのよ。師匠にもらったものなんでしょ。師匠はいろんなものを残していった。Okay. 古い鍵や剣。Masa meninggalkan banyak barang waktu dia menghilang. Ada pedang, kunci tua, dan banyak barang yang tidak berguna. Kalas dan diri. Soremadewa, yoku uchi de gohan o tabetari, spinari rosura ni tomattari shite ta kara.パパとも仲が良かったの。でもその件の後、お互いどう向き合えばいいか。マフィアに、orang tuanya kaya。この件を私に預けてから、いや、orang tuanya ini kaya。まあ、あの時は悲しみに浸ってたから、そういう時っていろんなことを考えちゃうでしょ。もしペトロニラさんがピクニックで私たちを出会わせなかったら。こんな悲しい思いはしないで済んだのにって。この件を見るたび思ってた。私はパパを失った上に、大切な友達まで失った。過ぎたことはやり直せない。でもこうしてまた一緒に過ごせるようになって、僕は良かったと思うよ。うん。その通りだね。すまない。悲しいことを思い出させて。あんたたちのせいじゃないんだから。ママ、ママ。ん？いいね、マスカルさん。ada surat。ada surat、ちょ。おめでとう。おお。おお。ワイン、これが届いたよ。ada surat。おお、kelanjutan skripnya。タイミングで届いてくれて、いろんな意味で。鈴木がいい方向なのか悪い方向なのか、こいつの表情からは全く読み取れないね。下に落ちる水滴が止まる気配はない。暗い地下牢で、時の藁の匂いと、壁を擦ると鉄の匂いが混じった悪臭にも慣れてきた。扉の外から、かすかな足音が聞こえてきた。みんな、気をしっかり。誰か、皆さん、こちらへ。どうか声を押さえて。OK、jangan ribut katanya。OK。Lanjut。Bicara dengan orang yang di luar sel。Oke, kita harus bicara nih. Anja. Siapa kamu? Iya. Kamu siapa? Aku tidak tahu. Phantom Hunter. Shh. Yang lain sudah dikeluarkan. Aku tidak tahu. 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 Aku tidak tahu.確かな物証があるでしょ。明日日が昇る前にあなたたちを処刑するようにと。処刑？こんなちっぽけなことで？もしかして宝物の付近に魔物が現れたこと自体。皆さん、今そんなことを考えているかもしれませんが、私の正体について証明する術がありませんが、王内部に潜入することは極めて困難で。Bisa jadi, bisa jadi. Bisa jadi banget ya. Bisa jadi, bisa jadi. Kanshi-san, ここに来る途中、私たちの武器を見なかった？はい。全部持って参りましたので、ご安心ください。奴の勢力はあまりに強大です。衛兵だけではありません。彼を倒すためには、隠し方向へ行って。かつてのファントムハンターが残した宝物を手に入れねばなりません。君は一緒に行かないのかい？皆さんを脱出させた。Tidak, aku akan tetap di sini untuk mengendalikan perhatian para penjaga agar tidak mengejar kalian. Asalkan identitasku Asalkan identitasku tidak terungkap, aku masih bisa membantu kalian hingga pertempuran terakhir nanti. Kalau begitu, berhati-hatilah. Hai.
お気遣いありがとうございます。本当さ、宝庫の位置はこちらの宝の地図に。OK. Alright, kita keluar dia dari penjara. Oke. Dan berhati-hatilah. Kita harus keluar dari sini sebelum para penjaga itu mengetahui kita. Anjay. Mengetahui kita bahwa kita tuh kabur. Oke. Sorry guys. Alright. この岩、なんだか怪しいものは調べないとね。今考えた。それか、爆発させちゃう。ブーン。バケスピナシー。本当にやるのかよ。ナフィア。目の前に音もなく湖が現れた。水面は一級品の宝石のように。こういう時って、つい潜りたくなるな。バケスはじゃあ、lebih mendalam lagi。Alright. Apa nih? Iya. Nandemo. Phantom Hunter tadi wa dokus no naka e haitte itta. Shizukesa to shinbitekina fuiki ni tsutsumareta samai tsu ga oku e to nobite iru. Oke. Besok lebih dalam lagi, lebih. Oke. Okay. Ada dua, ada tiga puzzle. どうしたの、ゲームマスター？ファントムハンターたちは険しい道を突き進み、ついに宝の地図に示された場所へとたどり着いた。宝あたりは静まり返り、穏やかな空気に満ちている。今まで一度も呼び起こされることなく、深い眠りについていた秘密の安らかな寝息が聞こえてくるようだった。そんな描写を聞いたら飽きづらくなってきちゃったぜ。でも邪悪な魔法使いを追い払って王都の民を助けるためには宝物にも光を浴びてもらわな。そうそう、リネの言う通り。王都の未来のために。ゲームマスター、次は謎解きよね。自由に探索していい？ OK. Apakah kita boleh menjelajahi tempat ini? Boleh, tidak masalah. 何かおかしいな。まあ、臨機応変に動くとしよう。こう、harus improvisasi, guys. Ya, oke. Kita, hihi, sudahan, ya, guys. Ya. Terus, apa lagi nih? Oke. Berhasil. ファントムハンターたちは知恵を駆使して謎を解き、自分たちが過去の秘密を受け、そして彼らの目の前には、目の前には一本の鍵。スマコンチウィーコンチ、この扉を開ける鍵だ。本当かボカシー、これシサンタル。ファントムハンターに代々受け継がれるという鍵。師匠からも鍵を完成させるためには全部で4本必要だと聞いた。すでに手に入ったのは3本。お、どうかし、キーな音が響いて遺跡の明かりが突然消えた。どうなってるんだ。ファントムハンターの皆は目をつむってくれ。光のない洞窟の中では何も見えない。Oke, okay.
Kita disuruh sama Chlorine untuk menutup mata. Hai Paimon.暗闇の中。いや、見えないぞ、リゾーレ。僕たちの他に誰かいるのか。バレましたか。この声は声の主の正体はなんと、あなた達に情報を提供してくれたあの看守だった。なんだ。演出か。何も見えない状況じゃ戦いようがないし。 一旦撤退しようよ。演出なんかじゃない。奴の剣の持ち方。おそらく。行動決定。明かりが再びついたと伝えるまで目を開けてはいけない。暗闇の中で戦うこと。了解。では。戦闘。オッケー。 あと3回。とぶたるん。オッケー、イージー。おもね、じゃ。そろそろ決着がつきそうだ。まだ止まらないの？最後の一撃。あんじゃ。レンバー。 暖かい炎が再び周囲の壁を照らし、視界が明るくなった。 また シャパン。4名の勇敢なファントムハンターによって倒された。負けてからまるで別。え、君はフロリアン。しまった。ペトシアなんだから芝居をしないと。 宝の地図をくれた監視さんじゃないか。名は何という？どうして町の平和よりも宝の方が価値があるとでも言うのかい？町？平和？そんな全部嘘ですよ。私、このフロリアンはファントムハンターです。代々続いてきたファントムハンターを受け継ぐものなんです。 本名を言っちゃってるぞ。いや、もしかして最初から。ならなおさら理解に苦しむね。君もファントムハンターならなぜこんなことをする。世の中の人々のために戦うべきじゃない。あなたたちに何がわかるというのですか。今日のファントムハンター、名誉なんてものはないのに。どういう意味？私の剣術は 父から教わったものです。ファントムハンターだった父は、名を隠し、私を連れても、そんな父を待っていたのは何だと思いますか。貧困、苦痛、そして人々に忘れ去られる虚しさ。ファントムハンターはかつて人々を救った英雄でしょう。もっと尊敬されて叱るべきなのではありませんか。ファントムハンターが忘れ去られてしまった現状を 訴えているのか。このシナリオにはそんなメッセージが込められていたんだね。だからここにあるお宝を独り占めして自分が得るべき宝の在りかを知っていたのに、どうして自分で取りに来なかったんだい。そのためには最後の鍵が必要だったから。この最後の試練をくぐり抜けられるのは 正真正銘のファントムハンターの。しかし、私欲のために他人を傷つけることをもいとわないフロリアンは、とっくに宝を手に入れる資格を失っていた。宝物って一体何なの？鍵も手に入れたことだし、いっそのこと中に入ってみようよ。それは皆の最終決定か。ここまで来て気にならない奴はいないだろ。 フロリアンは抑えたから横取りされる心配もないしね。そう、おとなしくしていろ。じゃあみんなで一緒に扉を開けよう。行動決定だな。Oke guys, tadi ada sedikit gua tuh kena
kenapa selalu gue cut karena gue ingin, dan pokoknya intinya adalah si Mercius Hunter ini adalah pahlawan di Fontaine ya guys ya. Si Flauren itu Mercius Hunter, organisasi Mercius Hunter adalah pahlawan di kota, di negara Fontaine itu loh. Dan ya, ayo kita lanjut ke ceritanya untuk part ketiga ini. Kayaknya bentar lagi selesai. Gak tau juga gue. Oke. まるで深い眠りから目覚めた巨人が。うわ、開いたぞ。早く入ろうぜ。一体僕も見たい。冒険の一番の醍醐味ってやっぱりお宝を見つけた時だよね。石碑が一つと古い武器。ternyata pedang sama semuanya。これのお宝なんだよ。もしかしてクラブの経費が尽きちゃった？なんだよ。最初は結構没入感があったのに、一番肝心なとこでがっかりさせられるなんて。厚紙で作ったモラルこれよりマシだぞ。いや、私わかったかも。パイモン、これがファントムハンターの宝なのよ。え？そんな。Florian. こんなものがお宝だなんて。こんなものが。いや、ありえません。おっまいそう。ね。うわ、急にどうしたんだよ。どうやらこのファントムハンターは相当ショックを受けたようだ。しばらく外で心を落ち着かせてやった方がいいだろう。ファントムハンターの中には。宝の秘密に気づいた者もいるようだ。しば。OK。bicara dengan Florian dari kejauhan. Masih. 射撃準備。Anjay. Keren parah. 気分はどうだ？うまい。少し良くなっ。オッケー、ランジュ。さあ、まずい。洞窟に爆弾が。これのことか。どうして。洞窟に入った時、なんとなく違和感を覚えたから、注意して観察していた。もう全部取り外してある。あ、さすがフォンテーヌ最強の決闘代理人。ファントムハンターとしての腕前も。全く衰えていないようです。そちらこそどうなのだ。Gila aja lu boy。そろそろここまで誘導した理由を教えてくれてもいいだろう。先ほどのあなたの見事な告白が演技だとは思えなかった。幸い、仲間たちはテーブルトークシアターのシナリオだと思い込んでいるようだが。私にもよくわからないんです。まるで心の中に自分以外のものが忍び込んだような。怒りと焦燥に満ちていて、というかあれが自分自身の感情だったのかどうかということさえわからない。おい、サンティン。オッケー、ディシーニー。ファントムハンターや父の不遇を嘆き、その功績が誰にも称えられないことに怒りを抱いていたのは事実です。いや、ロッパ、いつの間にかその怒りは抑えられないほど膨らんでいき、そしてある時ふと父親から聞いたファントムハンターの宝のことを思い出しました。狙いが宝物だけならなぜ爆弾を置く必要がある？あなた自身も埋もれてしまう可能性があったんじゃないのか？それも覚えていません。頭の中がぐちゃぐちゃで。マスミパラハンター、タピスカラン。ハンターを駆逐しろという声が。ディスティダカンダ。気がするのですが、今はもうその声も聞こえなくなりました。聞いた限り、それはおそらくレボラトル。ソウルドリンカーの仕業だろう。レボラトル。ソウルドリンカー。あなたの師匠、いや、
お父上から聞かなかったか。数百年前の魔物のことだ。いえ、聞いたことはあります。ただどうしてそれが原因だと。まさかあの封印。封印？それが何？うちは代々ファントムハンターを生業にしてきましたが、同時にある魔物の封印も受け継いできました。常に封印の状態を確認し、定期的に手入れするようにと父によく言われたものです。それは長きにわたって受け継がれてきた我が家。ハロー。しかしテステス1212121。私はそれをおろそかにしてしまっていました。ある日ふと思い出して、封印が置いてある地下室まで行ってみたら、ただ人でしかなかったファントムハンターにとって当時ソウルドリンカーは相当手が、やつを倒すほどの力を持たない者は逆にやつに心を動かされ惑わされた。だから一部のファントムハンターは解決法としてひとまずそれを封印することを選んだ。やつは人の心の中の欲望や執念を拡大し、最後には宿主を操るようになると聞いたことがあります。そういえば3本の鍵をどうやって手に入れたんだ。それぞれの鍵は皆に信頼されるファントムハンターに。1本は父親が持っていたもので、1本は盗んだものです。もう1本はファントムハンターに酒を飲んだ帰り道に奪ったものです。あなたの強さはフォンテーヌ人なら誰でも知っていますし、観察したところ普段の暮らしにも一切の隙がなかった。酒を飲むところも見たことがありません。唯一思いついた方法はあなたの趣味を利用してここまで誘導し。あ、そういうことだったのか。魔物の狙いはファントムハンターの宝と。何はともあれあなたのシナリオは悪くなかった。はあ、自分の本当の気持ちを書いたものだったからかもしれません。父から聞いた伝説、英雄、かつてのファントムハンターの輝かしい活躍、そしてにフロリアニーにインディア去られる虚しさ。それだけじゃない。Menceritakan bahwa ayahnya dulu itu adalah Mesir Santar dan Jodan wa yamete kudasai. Are dake hiretsu na koto o shita no desu. Datte jaku na mahou tsukai nan daro? Florian ini ya sering lah, bisa dibilang tuh sering mendengarkan cerita dari ayahnya dan kisah-kisah untuk iming-iming seolah-olah ada harta karun. Rupa-rupanya harta karunnya cuman ya seperti ya barang rongsokan semua. Ya begitu. ファントムハンターが本当に名誉や尊敬のために戦ってきたと思っているのか。ファントムハンターだったというお父上に一体何を教わったんだ。その剣は自分のためじゃなく守るべき人のために握るものだ。名誉など取るに足らない。追いかけてきた宝の正体を目の前にしてもまだわからないか。Oke, berarti kau adalah seorang musuh hantar lah. これからは罪を償うため、いえ、人々を守るために尽くします。罪もきっちり償ってもらうがな。Kamu harus sudah menembus kesalahanmu. Aku tahu, aku tahu. 今から戻って。このシナリオを最後まで演じ切る。協力してくれ。演じ切る。でも続きがありません。書き終わっていないのか。そのあなたたちをここへ呼ぶところで物語は終わっています。それがこのなら続きを書いてくれ。邪悪な魔法使いを倒しに行くんだ。と言いますと。
あのソウルドリンカーを、それは今からかけということでしょうか。これはプロフェッサーシーン。ここまでかけたのだから、ファントムハンターが邪悪なやつを倒す結末を書くことくらい、さほど難しくないだろう。Orang termenang dan menjatuhkan dikalahkan, aku akan bantu. しかし、お友達の皆さんが危険に遭うかもしれません。みんな、腕は確かだ。それに、今はまさにみんなの力が必要な時だ。でしたら、直接そう…そんな興ざめなやり方はしたくない。それに、みんなの幻想を守ってやることも大事だ。それでしょ。そうだろ。おかえり。Mereka sudah kembali. Lama juga. その、ファントムハンターの仲間たちよ。どうか、私を許してください。Florian. 大げさで不自然だ。すみません。先ほどの戦いで、戦う皆さんの勇姿を目の当たりにし、私はようやく自分の初心と、ファントムハンターとしての誇りを取り戻すことができました。なるほど。自分の過ちに気づき、悔い改めるという設定なんだね。実は、先ほどの私の行動は、あの邪悪な魔法使いの影響を受けたものでした。なんてひどいことしようとしてたんだ。邪悪な魔法使いって言ったか？はい。この国に潜む邪悪な魔法使いは、人の欲望を増長し、心を操る術に長けています。はっ、もうお前の言葉には騙されないぞ。お前が本当に反省してるって証拠はあるのか？それは、実は宝を目にした瞬間目が覚めたのです。父の教えを思い出して、宝の正体は、歴代のファントムハンターの名前と彼らと運命を共にしてきた空気。え、知っていたのですか？もちろん。テトシアプレイヤーの探索能力、まあいい、ファントムハンターの探索能力を話してみないでちょうだい。さっき石碑に書かれた内容をざっと読んでみたんだ。Kami baru saja membaca prasastinya. 石碑が書かれていて、とても興味深かったよ。例えば、このエストというファントムハンター。Namanya Este. 彼女は黄金の狩人の意志を受け継いで、審判を司った人物だったらしい。そんな厳格な一面とは裏腹に、普段はみんなと一緒に歌ったり踊ったりするのが好きだったと書いて。へえ、フリーナと似てるんじゃない？そうかい。なるほど。その線で考えると、このウォルトって名前の、彼は処刑人で、戦闘中に変幻自在にトリックを駆使することで敵の目を欺き出し、aku saja bisa menonton penunjukan sulapnya di masa itu. Algojo namanya. Gojo. もし本に記録したら、数え切れないほどの伝説や物語が生まれただろうに。それがファントムハンターたちの戦闘だったのです。彼らの目が暗闇に現れるならば、彼ら自身も同様に暗闇の中を生きる必要があります。だから、ファントムハンターたちは名声と富を諦めたのです。となると、おそらくこの石碑はファントムハンターの仲間が残したものなんだろうね。はい。ファントムハンターは自分の功績を見せびらかすようなことはしません。ただ静かに町を守っているだけで、夜に仲間と一緒に焚き火を囲むとき、誰がよりすごい魔物を倒したのか、些細な自慢話をし合う程度です。この石碑は人々に覚えていてもらうためじゃなく、仲間を忘れないためだったんだね。だからこんなに隠れた場所にあったのか。静かに佇むいくつもの名が刻まれた石碑に、あなたたちは心を揺さぶられた。自分たちが歩む道は決して孤独な道ではない。過去にも、そしてそう遠くない未来にも、同じ志を持ち、共に闇夜の中を進んでくれる仲間がいたと教えられた気がした。
彼らの精神と名前はこの石碑のように受け継がれていき、末永く世に生きることだろう。父さん、道に迷ったら宝を探しに行け。こういう意味だったんだね。Aku putuskan untuk percaya padamu, Florian. Terima kasih. Kokoro yasashiki tomoyo. Temanku yang baik hati. Doka watashi ni tsumi o tsugunau chansu o ataete kudasaimasen ka? Ooto no tami o kurushimeru jaku na mahou tsukai o taosu tame ni. Watashi mo. Yoshi, wakatta. Oke, selamat bergabung. Ada yang menyebabkan kesalahan yang ada. Sore o dou tadasu ka ga daiji sa. Boku mo sou omou. ところで、魔法使いとの戦い方についてフロリアンさんは何か知ってるか。はい、意識を乗っ取られている間、あいつの心を感じていました。いやいや、akan merasakan ketakutan sekali. お宝が怖いのか。Aku sama mata karunnya, tapi memang ada apalagi setelah senjata usang sama prasasti. ここにある武器の中に何か。ゲームマスター、操作していい？オッケー。スンジャタアン。一見何の変哲もない武器だが、意識を集中するとドルブレッ何らかのエネルギーを感じた。無数の魔物を切ってきたそれらの剣は長い年月を経てもなお鋭く輝いている。まるで武器を持っていくべきってことかな。僕はこのエストの武器にしよう。彼女も芸術が好きだったそうだから、きっと僕と気が合うだろう。いい選択だね。じゃあ僕はウォルトさんの武器にしよう。お前の辺ライン。彼も弓使いだったみたいだし。ウォルト。なんだか奇遇だね。みんな選んでるぞ。オイラたちも選ぼうぜ。武器を握りしめると、そこに宿った意志がひしひしと伝わってきた。長らく受け継がれてきた死をも覚悟して魔物との戦いに臨む意志だ。フロリアンさん、邪悪な魔法使いの隠れ奴と思考がつながった時、周りの光景が見えました。おそらく di bawah tanah rumahku. Harus berhati-hati. Dia sudah hidup bersama monster sekian lama sampai bentuknya kini pun menyerupai monster. Dia akan kabur. What the hell? Dia akan kabur. What the hell? Oke. この木を逃すわけにはいかない。町の人々は僕たち。うん。解決策が見つかったからには早速行動しよう。これ以上。はい。まさに。Terangkan di depan. そうそう。その通りです。いや、みなすかり。お前らに説得されちゃったぜ。じゃあ、フロリアンさん、みちゃん、ごめん、ビビンジャラン。わかりました。え、行くてやく。ワンウェイルパー。シーンの切り替えにしょっちゅう対応しつつ、芝居までしなきゃいけないなんて、大変だな。そうして。王都の平和を脅かす魔法使いを狩ると決心した狩人たちは、出発の支度を済ませ、後ろに佇むずっしりした石碑から厳かな眼差しが向けられた気がした。それはオッケー。オーラン、さあ、あきたすだはんどるいげしや、うんとくすたらいに。からオーライ。Kita sekarang ke sini.
Oke, kita di sini ya guys ya, untuk nanti episode depan. Oke. Oke semuanya. Anjay. Dan ya segini saja dulu part pertama untuk si ini ya guys ya. Wah. Untuk masuk pakai klorin. Klorin dan ya kita sudah mencapai ujung untuk di quest si klorin ini, kemungkinan part 4 akan selesai untuk klorin ini, questnya klorin ini ya guys ya. Dan ya, dan kalau kalian suka, kalian bisa subscribe, like, dan komen. Dan juga kalau misalkan kalian mau joki di joki spiral abyss, kalian bisa ke link Discord gua ya guys ya, atau enggak ya kalian beri beritahu saja, dan nanti dan juga yang lain-lainnya masuk. Dan ya sampai segini saja dulu video gua kali ini, dan mohon maaf kalau misalnya ada salah kata dan juga adanya ketidaknyamanan, karena gua manusia biasa, bukanlah Tuhan atau enggak, bukanlah Nabi. Dan ya, dan makasih juga untuk kalian yang sudah menonton sampai akhir, walaupun gua tek terus, take a shot terus selama 7 menit. Dan ya tidak apa-apa, gua jadikan ini pelajaran, karena mic gua ini adalah mic ya yang tiap 7 menit atau enggak 8 menit sekali dia tuh akan suaranya robot, dan juga gua enggak suka itu, dan juga nanti kaliannya tidak nyaman untuk menontonnya ya guys ya. Dan ya, terima kasih dulu. Gua sampai segini saja dulu video gua kali ini, dan sampai jumpa di video gua selanjutnya. Dan bye bye, peace and sign out. Ya guys ya.